Lé zoréyon. Lé zoréyon, banna i di, oh, sé in maladi de lanfans. Mé pa vré. Mèm lé gran i atrap, in. Par égzanp, dan la famiy Gramoun Mardé. Ébin, nana 15 an de sa, néna in niès. La trap in zorèy. Oh, trap lé zoréyon, sé déza in afèr, mé atrap in zorèy, a sèt épok, lété pa abitièl, sa, in. É kan èl la trap sa, ah la, la fé le fièr. La amenn sa partou, la égzib sa partou, la di, « Tu as vu mon zorèy ? » Épi banna té mèt sa partou. Le sèrvis té mèt le zorèy devan, la kominion té mèt le zorèy devan, mariaz té mèt le zorèy devan. É dan la famiy, le bann ti kouzine é tousa, banna i di, « Koi ? Èl la gingn in zorèy ? É moin lé pa kapab rod in zorèy ? » É tout le moun la parti a la roshèrsh de zot zorèy. Té oi demoun, té bann fi té marsh konmsa, té koz avèk zot, té réponn pa ou, kosa ou la pou fé, non, pou rod in zorèy. É a in moman doné, navé in invazion de zorèy, shakinn navé son zorèy é tou. Fo dir ke le métro, pou li, lé pli fasil fé le trin. É le malbar, i rès také. Sa le fé tiké. É croyez-moi, il n'est pas près de voir le bout du tunnel, hein. C'est depuis ce temps-là que le masculin de malbarèz, c'est malbarré. Mé dan la dèrnièr livrézon la, la néna in ti zorèy, ah, li té fourné, li, in. A tout zafèr, li té rant, tout zafèr le malbar té organiz ali, té dedan li, in. Li té pli malbar ke le malbar, i fo li koup kabri, li té koup le kabri, li té fé tout, li. É pou manzé la, piman té fé pa pèr ali, donn ali samousa, li manz, bonbon piman, li manz, krokèt kabri, li manz, masalé sounouk, li manz, masalé lamori, li manz. Mé la, in afèr la fé mal ali. Masalé kabri.